Ingdeng hini inter school karju kethak mate quiz competition kachepate padopon. SGB kepek chokche pu pen KAAC EM Khonsing Rongpi aphan kachesong. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon ik tha. KSA Howraghat Regional Committee atum patirpi ponsi pini niphai 13 Phaikuni Dokmoka along Kam Teron Auditorium Hall along adap porphai 10 malom pen pangcheng ponsi karlitang Sotro Sing Teron abarim KSA meiphu aphan chekimo asai dengpon. Ladet pen karju kethak kachepate pangcheng ponlo. Pini laso karju kethak kachepate along hum 9 school atum nangchepatedun. Lapen pini laso karju kethak kachepate along kechengsi anong-e lake Mount Sinai High School Den Arong, lapen ingdeng hini anong-e lake JS Academy Bokolia, lapen kejutsi mate ingdeng kethom anong-e lake Dokmoka Higher Secondary School atumsi chepalongpon. Pini laso karju kethak kachepate along man alohi pen kachetongdun Mahamaya Constituency EM Lunsing Teron, lapen chopha alohi pen Korkanthi EM Raju Tisso, lapen KSA meiphu Thangsing Timung, lapen phapangjang alohi pen Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Mahamaya Mandal meiphu Purno Ingti, lapen Howraghat Regional Committee meiphu Budho Terang, Howraghat Regional Committee dihin chunbang Jonasing Terang, lapen penang an Howraghat Regional Committee along man pen kedo atum chetongdun, ardi pidun, lapen EM Lunsing Teron aning kachingsam ajok karju kethak kachepate kehai atum aphan nong-e pitekang, kechengsi anong-e lake tangka 2,000, lapen ingdeng hini anong-e lake tangka 1,500, lapen ingdeng kethom anong-e lake tangka 1,000, EM Lunsing Teron aning kachingsam pen pi pajirtekang. Dokmoka pen Rupam Hanse, Tekelangjun pen Jinong Kiri Singnar, Lote Kimi News, Karbi Anglong. Get this position today. We will participate in other such programs to win, will do better in future, sir. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen kepadopon labangso ingdeng hini inter school quiz competition 2021 labangso akechepate baji 8 pen chengponlo, baji 12 an nelitum jutlo, lapen prize distribution ceremony pen sitame pini labangso along pini masi pajutkoklo. Labangso along nelitum alohi sarpo aman pen kachophapon Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Lunsing Teron aphan chophaponlo. Nelitum kachophapon ateng pen alanglitum sitame nangchetongdunlo, lapen special guest mate phapangjang alohi aman pen nelitum along nangchetongdun Sir EM Sir Raju Tisso kehai alanglitum sitame nangchetongdunlo, lapen kaprek kaprek kethek kere atum sitame pini labangso prize distribution ceremony along nelitum along nangchetongdunlo, lapen alanglitum aphan nangchetongdun thekpon nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen alanglitum aphan choro pajirlo. Lasi isi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kadokave Howraghat Regional Committee under along school do-an atum aphan isi diya chohang nangkokpo. Athe pini tarik 13 arni abang nelitum aphrang pen kachini koi ke pen ajok tarik 13 arni abang nelitum hotpondet pen ajok penang an school atum ke pini arni. Mane starting he process ate korise, agitoi কাৰ্যসূচী যে ইয়াত লৈছে, মই আন্তৰিকতাৰে আপোনালোকক সকলোকে ধন্যবাদ আৰু কাৰণ দিছো। কাৰণ So, apart from the classroom, we should have the courage and we should have the potential to participate in such extracurricular activities. Extracurricular activities in the sense like academic event, like sport event, and some other event. Because we believe And everyone should believe that apart from our classroom, Ha? As a whole, Karbi Student Association Central কমিটিকো আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। সভাপতি আমাৰ থানচিং টুমু ডাঙৰীয়াকো ধন্যবাদ দিব লাগিব। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ আজিৰ এই যিটো অনুষ্ঠানৰ কাৰণে, ইণ্টাৰ স্কুল যিটো কুইজ কম্পিটিশ্যন, এইটো আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ হাওৰাঘাট জেনেৰেল কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আয়োজন কৰা হৈছে। তেখেতসকলকো ধন্যবাদ দিব লাগিব। বিভিন্ন স্কুলৰ পৰা আহিছে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। খুব সুন্দৰভাৱে কম্পিটিশ্যনটো হৈ গৈছে। গতিকে এনেধৰণৰ কম্পিটিশ্যন আগলৈও হৈ থাকিলে আমি ভাবোঁ আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ যিটো ইণ্টেলেক্ট, সেইটো ডেভেলপ হৈ গৈ থাকে। বিশেষকৈ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ কাৰণে উপকৃত হ'ব। আৰু তেওঁলোকৰ ইণ্টেলেকচুৱেলটো যেতিয়া মোৰ এণ্ড মোৰ যেতিয়া ডেভেলপ হৈ গৈ থাকিব, এটা সময়ত তেওঁলোকে যেতিয়া শাসনৰ গাদীত বা অন্য কিবা অফিচত অফিচাৰ হিচাপে যেতিয়া তেওঁলোকে কাৰ্যনিৰ্বাহ কৰিব, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে যথেষ্ট মানে ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰিব পাৰিব, সমাজৰ কাৰণে কাম কৰিব পাৰিব বুলি আমি ভাবোঁ। গতিকে আমি সঁচাকৈ আনন্দিত, আমাৰ KSA সকলৰ এনেধৰণৰ মানে অনুষ্ঠানটো আয়োজন কৰাৰ কাৰণে তেখেতসকলক আমি Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Howraghat Constituency MAC mate okpran kelang EM Khonsing Rongpi aphan aphong aphong methang constituency arat kachesongpon. Non hetjong rat kangvaitang SGB Dhrubo Brahma aphan pasuntuksi Gori Shankar Brahma aphan SGB kemi kepekpon kechokche pusi methang constituency arat kachesong padopon. Kachesongpon along Khonsing Rongpi go back, Khonsing Rongpi murdabad pu heihuisi kehang ketarampon. Pinpur dam meme, aphong aphong methang constituency arat lapuson kachesongponver ke EM Rongpi asangho kelang kepangkre apot ma puta mathapon memelo. তেওঁলোকক মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ। মই গাঁওবুঢ়াৰ বিষয়ে, মই গাঁৱৰ সভাপতি হিচাপে যিহেতু আমাৰ গাঁওবুঢ়াৰ প্ৰব্লেম আছিলে, গাঁওবুঢ়া এজন নাছিলে আমাৰ তাত, বহুত বছৰৰ পৰা নাছিলে। এতিয়া এই গাঁওবুঢ়া মানে পোষ্ট মানে হ'ব বুলি, দিব বুলি চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা প্ৰপ'জেল অহাৰ কাৰণে আমাৰ গাঁৱৰ পৰা গাঁওবুঢ়াৰ চিলেকশ্যন কৰি ৰাইজে পঠাই দিয়া হৈছিলে ওপৰ মহলালৈ। তাৰপিছতে এই গাঁওবুঢ়া পদৰ কাৰণে আমাৰ গাঁৱৰে দুজন কেণ্ডিডেট ওলালে। এই দুজন কেণ্ডিডেটো তেওঁলোকে গাঁওবুঢ়া পদৰ দাবীদাৰ হ'ল। দাবীদাৰৰ পিছত আমি গাঁৱৰ মানুহে আমি এইটো বিষয়ে আমি তো আমাৰ হাতততো সেইটো পোৱা নাই, তেওঁলোকক গাঁওবুঢ়া পদ দিবৰ কাৰণে। সেইটোতো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটি, গতিকে অথৰিটি যি কৰিব ভাবি আমি ধৰক তেওঁলোকক আমি অপেক্ষা কৰি আছিলোঁ। থাকোঁতে থাকোঁতে ইতিমধ্যে এজনৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এজনক তেওঁলোকে এপইণ্টমেণ্ট দিলে। গতিকে এপইণ্টমেণ্ট দিওঁতে আমাৰ ক'ব লগা একো নাই, যিহেতু আমাৰ গাঁওবুঢ়া নাছিলে, গাঁওবুঢ়া যিকোনো উপায়েৰে আমাক এজন লাগে, গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া লাগে, পাইছোঁ। আমি এই গাঁওবুঢ়াৰ পৰা আনন্দিত হৈছিলোঁ। গতিকে এতিয়া গাঁওবুঢ়াৰ কথা লৈ যিহেতু দুটা পাৰ্টি আছিলে, দুটা পাৰ্টিৰ মাজত অলপ উৰিয়াউৰি হৈ আছে। সেই উৰিয়াউৰিৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ মাজত অলপ খেলি মেলি হৈ আছে। যে এই খেলি মেলিটো দূৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি কেনেকা পাৰোঁ, এইটো আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। গতিকে ইয়াত গাঁওবুঢ়া পদ যিটো দিয়া হ'ল কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা, ইয়াত আমাৰ ফালৰ পৰা ৰাইজৰ ফালৰ পৰা ক'ব লগা একো নাই। আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে যাক এপইণ্টমেণ্ট দিলে, গতিকে তাত আমাৰ ক'ব লগা একো নাই। আমি তেওঁলোকৰ মতেই আমি তাক গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি সাজু আছোঁ। মই এইটোকে কৈ মই মোৰ কথাটো সামৰণি মাৰিলোঁ। নমস্কাৰ। মোৰ নাম গৌৰী শংকৰ ব্ৰহ্ম, গাঁও গৰখীয়া পুখুৰী, হাওৰাঘাট মহকুমাৰ কাৰ্বি আংলং, অসম। এতিয়া মোৰ ক'বলগীয়া আৰম্ভ কৰাৰ আগতে মই মানে আমাৰ গৰখীয়া পুখুৰীৰ ৰাইজ, আৰু লগতে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু তেওঁৰ সকলো টীমসকললৈ মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকে মোক এজন চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হিচাপে নিযুক্তি দিছে। তাৰপিছত এই নিযুক্তিখন যোৱা 10/9/2021 তাৰিখে মই এই এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো পাইছোঁ, 10 ছেপ্টেম্বৰ 2021ত। তাৰপিছত তেওঁলোকে 21 ছেপ্টেম্বৰ 2021ত মোক এই চাৰ্টিফিকেটখনো দিছে তেওঁলোকে, আৰু লগতে এই আইডেণ্টিটি কাৰ্ডখনো মোক দিছে। তে সেয়েহে মই আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সকলো টীম আৰু বিশেষকৈ আমাৰ CM sir, তেওঁকো মই খুবেই ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ মানে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা মোৰ এই কামখিনি হোৱাৰ বাবে। এতিয়া আহোঁ আমাৰ কিছুমান গাঁৱৰ কথালৈ। কথাটো হ'ল যে মোৰ লগতে আৰু এজনেও মানে এপ্লাই কৰিছিল গাঁওবুঢ়াৰ বাবে। এপ্লাই কৰাৰ পিছত আমাৰ, যেনে ধৰক আমাৰ মণ্ডল অফিচ বা আমাৰ ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট, তেওঁলোকে চালি জাৰি চালে, চাই পেলাই মোক এই এপইণ্টমেণ্টটো দিলে আৰু তেওঁৰ এপইণ্টমেণ্টটো থাকি গ'ল। তে ঘটনাটো এনে হ'ল যে আজি মই আমাৰ গাঁৱৰ আমাৰ সভাপতি মহোদয়, তেওঁৰ আলোচনা কৰি আমাৰ গাঁৱত এখন মানে চিনাকি, গাঁওবুঢ়াৰ চিনাকি সভা এখন পতা হৈছিল। কিন্তু এই চিনাকি সভাত আমাৰ যিটো বিপৰীত মানে টীম এটা আছিলে, প্ৰতিযোগী আছিলে, তেওঁলোকে খুবেই প্ৰটেষ্ট কৰিলে। আৰু আপোনালোকক মই শুদ্ধভাৱে, পৰিষ্কাৰভাৱে বুজাই দিব বিচাৰোঁ যে সেই টীমটো হ'ল এটা পৰিয়ালৰ টীম। তেওঁলোকে একেখন পৰিয়ালৰ ভাই ককাই সকলোৱে মিলি এটা প্ৰটেষ্ট কৰিছে তেওঁলোকে যে গাঁওবুঢ়াটো হ'ব নালাগে আৰু গাঁওবুঢ়াটো পালে তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ মানুহেহে পাব লাগে। তা মই ৰাইজৰ পৰা জানিব বিচাৰোঁ যে এইটো কোনো সংবিধানত আছে নেকি যে কোনো এজনৰ ঘৰৰ পৰিয়ালৰ পাৰ্টিকুলাৰ মানুহেহে যে গাঁওবুঢ়া পদটো পাব, বেলেগে নাপাব? তেনেকুৱা একো নাই। মই এজন প্ৰাৰ্থী হয়, এখন গাঁৱত মই জন্ম লৈছোঁ, এইখন গাঁৱতে মই পঢ়া লিখা কৰি ডাঙৰ হৈছোঁ। তো মোৰো এটা অধিকাৰ আছে, সেই হিচাপে মই গাঁওবুঢ়া পষ্টৰ বাবে আবেদন কৰিলোঁ আৰু আজি মোৰ এই গাঁওবুঢ়া পষ্টটো আহি গ'ল। অহাৰ পিছত তেওঁলোকে এই মানে ঘটনাটো কৰিলে। মইতো খুব মিলা প্ৰীতিৰে মানে Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Bethel Baptist Church along Odisha pen ABA Farm Private Limited atum nanghumrisi Arnam kardom amei lapen ke-e karche pen hemrit kachingthur nangji amo heihui alam mesen pen rat ameipi pemanpon. Labangso amei along kecharipon akehai Robert Terang, Coordinator Assam si chepahemphupon. Lapen alohi aman pen Odisha pen kevang abitung atum amen Reverend Dilip Kumar Sahu, CEO ABA Farm, Mrs. Lopamudra Sahu, Finance Director, Reverend Samuel Swain, Operation Director, Mr. Samarth Samuel, Mr. Sarthak Samuel, lapen areng kelok alam pen Karbi alam kelardun abang Reverend Stenson Bey, Manja Baptist School Principal atum chetongdun, anparta kaprek kaprek amondoli lapen prekjam a-denomination kirim atum ta chetongdunsi kadokave bang 607 armu chetongdunsi mesen pen rat ameipi pemanpon. Chokihola pen Philip Tisso, Lotikimi News, Karbi Anglong. Sir, can you introduce yourself before the media? Okay. My name is Dilip Kumar Sahu. I'm the CEO of Abba Farm Private Limited. Sir, we have been heard that you are coming from Odisha. So tell us your experience, the journey from Odisha to Sarihuti. Okay, it is too long journey. We drove through our XUV. We started almost 2 days it took for us to drive on road. Maximum roads are good, but I think this road from Chokihola, it need to be changed. It is really giving us a lot of problem. So, sir, what are the aims and objectives that you have in the Abba Farms Private Limited? Yes, Abba Farm is actually designed to help the tribal families to grow the farming through organic farming using the Israeli technology. Then, sir, have you ever conducted a such type of a program in Karbi Anglong, or this is the first time? We did it first time. Yes. That means you're conducting the first time of this program. Yes. So, have you any plans in the future? What are the going to conduct in the Karbi Anglong? Yes, yes. Actually, we have to reach every church family, the tribal family, just to help them how to grow their farm and get more money than what they get it. So, in which way that you are going to help to the poor people regarding this? Okay. We provide the seed. They prepare the land. We provide the seed. They take care, and we take the crop and sell in the market. Also overseas, we export also, so that they get more money. Thank you, sir. Nangli men lapen nangli keklem akasai angdeng tang chethanji ma? Neli men lake Robert Terang, lapen neli Abba Farms along ke Assam State Coordinator si. Tangte non labangso Abba Farms nanglitum non kevangjilang along kopipi asai dengponji? Nelitum la non kevangjilang abang ke laso tribal families atum aphan mate inglong aso atum aphan isi tangka varsai lapuson kipiponji, lake tangka varsai kipiponji mane nelitum tangka kipiji lapu kali, bonta kheti keklem anatthu kangthurponji aphan. Atheke nelitum kevangjilang apor kheti ason ason kheti pensi nelitum keduk kelang mate inglong aso atum aphan nelitum kerapponji aphansi nelitum nangpon. Tangte labangso Abba Farms Private Limited labangso office nanglitum la Assam along ta do ma? Assam along abang non amat head office nelitum thikpon pelang atheke. Pini abirta ke lapu-an si kangtonpon-iklo, lang-ibom tame LK News Karbi Anglong, kardom.